Sasa kidik ya. Listen to MC Music. Hey, tōpar taan tōre ṃa. Wait, dun tōre ko. Dun tōre ṇe ke episode. Leen, chalo, chalo. Ilo anañ bibit. An chalo ṇe tok ṃōḷọk e.